Tua i hih mawk leh bang dan a ei gualzo ding? 14na ah, Topa Jesu Khrih hong hehpihna thupha, benediction i cihcih hi ei. Pasian hong itna le Kha Siangtho tawh kikholh theihna note khempeuh tungah hong tung ta hen. Tua i mawk leh kua Khristian taktak hi zo ding na cih uh leh, khatna, Topa Jesu hehpihna thupha a sang teng hi ding hi. I Topa Jesu hehpihna na lungngaih lo uh a sawt ta hiam? No Jesu dingin kituat dih uh. Kum 3 sum vilvel, kum 30 na hih pan 33 na hih dong. Mi pawlkhat in hong naupang bawl ciang, Jesu ministry za upa ta ka yau kici leuleu bek kici. Sawltak Paul zong ministry kipat a, tua ka kum sang naupang zaw a ing a kici. Topa Jesu tawh kum 3, kum 30 pan 33 a kithuahpih, a lawm hoih mahmah, a lawm hoih bek lo, inner friend circle, a laizang a kithuahpih Peter, Johan, James maw. A tua teng lakah a kam tam pha deuh pen hong pai ding. Kuakua nong taisan zong ken nong taisan peuhmah lo ding, ci lanlan ding ina. Hong gen se ngei peuhmah kei ning ei. Nang peuhmah si le si khawm ding, ci lanlan in. Kinawh pha deuh zong hi inteh. Peter pen ei mi tawh kibang zaw deuh ahi ve maw le. A zia pen Lai Siangtho sim leu cin Peter tawh ei mite kibang mahmah. Hi le lup. Mi a man ding a pai bang namsau kinawh pha tak a dok khe zeza sesen. Tua tawh kisai in kong gensa na mangngilh kha uh le, Jesu in a bil a koih kik pen maw, a pawn zong om vet lo in a, bang hang a leh, a zing ciang Peter kitai le zong mawhsak thei lo deuh ve, a pawn zong na om lo ahi ciang. A pawn teng zong damsak e maw. Tua pen a bil na sat khe zeza. A muanhuai takpi ding bang e. A kimat taktak ciang bang cia leh, thei ngei keng, thei ngei keng, thei ngei keng. No hi leu cin na muang lai uh dia. Ko Kimbawi tawh huhna ang kingen in a, dollar 600 ka khak uh leh, huhna ang ngen pen a zuau phuakpi na i cia kimuang nawn hiau lo, kikhak nawn hiau lo ei. Dam loh khawng phuak tawm bang ngen na khat na na hi in a. Khamtheih su khat na na hi. No na lawm muan mahmah khat un hong lehhek leh, mi na na va vak leh na tui nung na gen se ngekngek leh na muang lai uh dia. Tua pastor thum holiday paite dan a maw, guai i pawlpi mite kiang la i mawhna kipulak khe ngam lo ciang ei teng mawhna pulakna nei ni ci le khat in, ken hong siang gen ding kei bel maw. Tu teng zu dawn thei zelin pawlpi vai ka lungkham luai ciang a, hei zong in a pawlpi mite thei om kei hong genkhia hi mai hing ci. A khat in zong kei zong tu teng ka puak gik lua, ka zi tung khut kha zel khai ngei ci. A khat pen pau kiuhkeuh lo, lawm nang bang ci a ci le, kei bel ka thanem pen maw, thusim kem thei lo, mi gen sia tin tun zong ka ciah ding a ngak lua lua hing ci e maw. Ina. A lawmte gel a kithei khia ding i ta. Kei ka thanemna thusim kem thei lo, mi gen sia sia kha ci e maw. Nuam pah ve tua thusim kikepsak ding teng zong. I thanemnate zong pen themkhat a kibat deuh kul le kilawm pian maw. Mi na va hawh ding ni muan penpen khoi nu na gen se lulu lai zang le na muang lai uh dia. Mawte. Ang Topa Jesu, a thokik Jesu in bang ci a le, kong thawhkikna ka sanggamte tungah va hilh unla, a phadiakin kua min lo sese a le, Peter tungah hilh un. Topa Jesu hehpihna thupha i cih tua hi ve. Ka thuk ding hi ci lo. Ka hehpihna, ama ding ka thawhkikna va gen. A tu khan a mui a, i Topa nong mudah lo ahi maw. Na min hong lo nuam ahi ve. Peter aw, dawimangpan hong sep manggawp nuam a, thu kong ngetsak hi. Na thawhkik ciang na sanggamte tha pia in ci. A tu khan a mu le Topa nei takpi na hi uh le Topa na thawhkik ding mu khin ahi ve. Nong thawhkik uh ciang na pawlpi mite uh thang pia dingin Topan thupha hong pia hen. I Topa hehpihna tua hi. David suan Jesu aw, hong hon in ci a kikopa Jesu in a tai hia? Tai lopi mate. Topa a sam khat a nung ngatsan ngei hia? Nung ngatsan ngei lopi. Tua zah hehpihna tawh kidim i Topa hi ve aw. Thumvei lehhek ai cia thumvei tak, Peter nong it hiam, nong it hiam, nong it hiam, thumvei kong itna thei hi Topa. A nihna, i gualzawh theihna dingin i Pa Pasian hong itna, i Topa hong hehpihna, i Pa Pasian hong itna. Greek ten itna thuk penpen a gen uh ciang agape zang e. Hebia ten itna thuk penpen a gen uh ciang chesed zang ahi ve. Hebrew pau ah chesed hong ci va le. Kesed betil lo hi lo ai maw. Chesed hi ei. Chesed hi na. Kesed khui hi lo. Thuciam Lui ah Pasian itna a kigen peuhpeuh ciang, a thuk penpen a kigen ciang chesed cihna, i Lai Siangtho a dena tungpi nung simna, itna kip cih pen ahi ve. Mangpau a a let ding dan thei khol lo na, unfailing love cih khong a, steadfast love cih khong let uh na, chesed i cih pen nang ka tungah na cihtak kei le zong kei hong kiciam khin ai ciang kei citak ning cih itna pen ahi ve, chesed pen. Abraham kiangah kiciamna a bawl ding uh a, Abraham na im uh, ahi hang Topa kiciamna mun a pai veve. Bang hang, nang na im uh zongin, nang a lam na kem kei zong ken kong kiciamna a kem ning a ci ahi ve. I Pa Pasian itna i cih ciang a gen nop takpi pen, nang na cihtak loh hun om inteh, na thanem hun om inteh, ahi zong kei Jesu sisan tawh kiciam khin ka hih man na tungah a citak ding hi ci a Pasian kiciamna pen hi maw. Tua zah hi ve i Pa Pasian hong itna. Nang a lam pen bel Kha Siangtho in hong huh inteh, kei lam pan kei citak ning a ci hi ve Pasian in. Nupa bang hileh, Hosea Lai Siangtho na sim ngei uh hia? Ka mi Israel-te in kei hong bawl dan uh na theihna dingin, Hosea aw, Gomer na zi dingin la inla kizuak nu. Tua la, a lak khit ciang Gomer pai va kizuak kik veve. Israel-te hong pai, nang kamsang khat hi lawmlawm cina, bang hanga hih kizuak numei khat lawmlawm na zi dinga la na hiam? Thanghuai luai lo hiam? No Pasian namtelte hi uh cina, bang hanga pasian dang tawh angkawmsan na hi uh hiam ci maw Hosea in. Ahi zong Pasian hong it lai hi. Tua man ken zong ka zi Gomer it lai hing ci. Hosea na sim dih uh a khasiat huai dan. Ahi zong a Pasian in a gen nop gige maw, Israel-te aw, ang nung kawmsan uh hang kei lampang a kei citak veve ning uh ci. Chesed itna tua hi ve, i Pa Pasian hong itna tua hi pawlpi mite. Ei thanem kha thei, tuk kha thei. A thugente mahmah zong i thanem hun om thei ahi zongin ah i Pasian in, I'll be faithful, kei citak ning, kei citak ning, kei hong citak ning, hong ding kik veve ni te a ci e maw. Tua zah Zomi sungah tua itna nupate kikal ah zong a tawmtak ding dan. A zi in angkawmsan, a pasal in angkawmsan, a pasal in maisak giap na zak lo a sawt ta hia Zomi sungah? A zi in maisak giap na zak lo a sawt ta hia? Pawlpi upa zong hi Pasian it mahmah, a min hong gen kei ning. Me zong khin a ciah leh a inn ah a zi tawh a nasemte khat na lumkhawm e, a mittang a mu e. Saptuam upa ka hi, hiai ka zi it thei kei leng banga ka ginna ci mai ve man. Pawlpi upa hing, hih ka zi ka it thei kei leh ka upna neih bang ahi a khiatna ci. Nawkiksak lo, ciahsak vet lo, hong maisak ing, a hang tua bang om nawn ken ci vilvel maw. Chesed itna i cih tua hi ve. I Pa Pasian hong itna. Tua hang a benediction i gen ciang maw, i Pa Pasian hong itna i cih vanvan ciang, tua itna na tung uh hong tung hen a ci hi hang hi. I Topa Jesu hong hehpihna i cih ciang, Peter a lehhek pa, khat gen lai pak ni, Topan lenggah zu a piak a, Judah sia ka zo a kiangah a lehhek ding pa tulai thei gegua, nang a ding zong hi cia, a lenggah zu pia zen hi ve aw. Ei hi leng nang na pusuak ko a ki-it kician tengin ne ding ci ding maw. A lehhek ding pa thei gegua, no a ding kitamkham ka taksa hi ci lailai ve aw. Judah sia ka zo aw, nang a ding zong ahi maw ka sihna ci hi zen hi. Hong hehpihna thupha. Tua khit ciang Kha Siangtho tawh kikholh theihna thupha note tungah hong tung ta hen. Koinonia hong ci vawle. A Greek pau ah koinonia hi na. Koinonia i cih ciang communion. Kikhawlkhawm hilhial. Kithuahkhop hilhial genna hi a. Kha Siangtho tawh lawmta bang kithuah hilhialna thupha hong tung ta hen. I Pa Pasian itna nei unla, Jesu hehpihna nei unla, Kha Siangtho tawh kikholhkhopna nei le uh cin, dena Khristian takpi hihna sitna pen ah, a testna pen ngah ding, cingzo ding hi ve. Tua dingin Topan pawlpi mite i vekin thupha hong pia ta hen. Khat hong gen ning in zo ni. Dena mawhna a bawl khat peuhpeuh a thei mi nih le thum om ciang bekin mawh hi cih kingaihsun pan ding hi cih ki na sim kha uh hia? A nuai a sim en lo cin, Thuhilhkikna lian 17 a neu 6 pan kilai ve. Israelte mi a kimawhsak om ciang mi thum in teci hong pang hen ci. Jesu a nei na hi uh le maw, thukhen ni ciang Pa, Tapa, Kha Siangtho na teci a pang ding ahi ve. Kei hong nei hi. Na neih kei uh le thukhen ni ciang Pa, Tapa, Kha Siangtho mah in kei hong nei kei uh ei, a mialna mun a paisak un ci ding. Tua ciang kip mahmah ta ding hi. Tua ahih man i Pa Pasian hong itna, Jesu hong hehpihna le a Kha Siangtho kithuahpihna note tungah om den ta hen. Nung ding uh dia thu ngen ni, hehpihna.